Ханалослугуну на Монголия Народная Республика Тенкин Коротен Улан Батар Чингельтей районун иккердаларга дохордуху сыган баргур. Иккер район салаячылары хардарыта үтүү сыган сөбөлөгүн төрсө биттерем, анын бүгүннерге Монголияттан үйрөк салатыгар опута тастар улахан бөлөк келе сырытта. Уйбан уйгурап кепсир. Пол четвертинен Улан Батыр Чингельтей районун мухаттис нөмөрдө орто школтун үйрөнүүчүлөрүн ону чуталдырын улахан бөлүгү моксолдо орто школтору сыртта үйрөгү сайынырыга эткан өтүнөн спортка төрөт культура салатыгар опута тастастылар. У нас составлена большая программа. В рамках этой программы мы проводим спортивные дни, творческие, вот как сегодня, которые вот предоставили учителя музыкальных школ. Бүгүн Моксоллар орто школтор, бүгүн тагы Огоз Күстүбатын школтун преподаватели Илья Ремевич Иванов бетин барылын олукка килдирен монгол оголорун уанна чуталларын баян үйрөттү. Монголия оголора бехака сака хери амбастан келендер, Моксоллар орто школтору ылжыттандыр. Ородо мен парайпы сөптү бехендер бу киндерге чубайдык мастер-класс ыттыбыт, тренинг, унаттан классический концерт. Маны серге Монголия элбек үйрөнүүчүлөр делегацияты үйрөнөр костурунан сылжан гитарага мастер-класс кысырыттылар. Психологический тренинг кытындылар. Ойнотулар. Бегини бу моксоголлох орто школатыгар олус үчүгэдик көрүстүлөр. Бүгүн баянга гитарага ойнуу үйрөндүбүт. Бүгүн кеһе ырыбытын тойукпутун билесиндер якпыт. Моксоголлох орто школатын үлөхөт коллективе ордеттерин монгол оголорун уанна салаячыларын олус үчүгэдик көрсөн. Хазбидди күнү олус тетимдек программанан өтөлөр. Уйбан Югуров, Александр Юрков, Сахатилиев, Нитая, Канал Слуга.